Güzel bir orman sabahıydı. Ormanın sakinleri güneşin ilk ışıklarıyla uyanmış, yeni bir güne başlamışlardı. Tavşan ve kaplumbağa da bu sakinlerden ikisiydi. Tavşan hızlı ve enerjik, kaplumbağa ise yavaş ama kararlıydı. Tüm hayvanlar yarışın başlayacağı alanda toplanmıştı. Tavşan ve kaplumbağa start çizgisinde yerlerini aldı. Yarış başlamak üzereydi ve herkes büyük bir merakla bekliyordu. Yarış başlar başlamaz tavşan hızla fırladı ve kaplumbağayı geride bıraktı. Tavşan hızla ilerlerken kaplumbağa sakin adımlarla yürümeye devam etti. Tavşan, kaplumbağanın geride kaldığını görünce biraz mola vermeye karar verdi. Bir ağacın altına uzandı ve biraz kestirmeye başladı. Bu sırada kaplumbağa, yavaş ama sürekli adımlarla ilerliyordu. Kaplumbağa, tavşanın uyuduğu yere yaklaştı ve onu geçti. Tavşanın uykusu o kadar derindi ki kaplumbağanın geçtiğini fark etmedi bile. Kaplumbağa yoluna devam etti. Tavşan uyandığında kaplumbağanın ona çok yaklaştığını fark etti. Hızla yerinden fırladı ve kaplumbağayı geçmek için tüm gücüyle koşmaya başladı. Kaplumbağa, sabrı ve kararlılığı sayesinde yarışı kazandı. Tavşan tüm hızıyla koşmasına rağmen kaplumbağayı geçemedi. Ormanın sakinleri kaplumbağayı alkışlarla karşıladı. Bu yarış, hızın değil sabrın ve azmin önemli olduğunu herkese gösterdi. Tavşan da bu yarıştan önemli bir ders aldı ve bir daha asla rakiplerini hafife almadı.